Moilan te seite Kahwang yaying salam ngao üwangne jai tamnang. Üwangpa news me ngaolan jaipu hisap me toman pei NSCN GPRN mepu Ato Kilonser Shri Khetui tenyih hat nyoi nyih i invest ne menge tampu hatüo ngao jainang. Hanghipa region me i invest ne meng yah hatüo-a detail pa mantüoh. Üne i nanlei ne Aloso Nino i ongpu hatüo ngao jainang. Tenyihpu ngaolan jaipu hisap me üwangpa news me hatüo jai tamnang. Üne nyishupa news me toman phei Prime Minister Narendra Modi i kaiye Manipur me teshinne nihe mahpu te yeleipu jingne, üne-o ENPO lan-e hanghipa nij, üne hanghipa yu hatüo jing me meiyange yengaopu jingne hatüo lili iyang Prime Minister Narendra Modi i negligence te mengpu jingne notice me vote meiyang yepha she iyange Narendra Modi ite mong yemeipu ngaopu hatüo-o ponge tamnang. Tiapu short news hatüo me laknang jaipu üsheite Kahwang yelakpe moiman pha.